Ce n'est un secret pour personne que l'espagnol est la deuxième langue la plus parlée aux États-Unis. Mais tu pourrais être surpris d'apprendre qu'il est déjà devenu le deuxième pays au monde, juste derrière le Mexique, avec le plus grand nombre d'hispanophones, si l'on additionne les habitants natifs et ceux qui le parlent comme langue seconde. Cependant, la répartition de la population hispanique n'est pas uniforme, car il existe un fort contraste entre les différents États. Nous vous présentons ci-dessous le top 5 des États où l'on parle le plus et le moins espagnol, alors installez-vous confortablement et profitez-en. Nous commencerons notre liste par les 5 États où l'on parle le moins espagnol. À la 5e place se trouve l'État du Mississippi, où environ 2,7% de la population parle espagnol, ce qui représente un total d'environ 80 000 personnes sur une population de l'État estimée à près de 3 millions. Le Mississippi est un État qui possède une riche histoire musicale et a joué un rôle crucial dans le mouvement des droits civiques, mais il n'est pas largement reconnu pour sa population hispanophone. D'un autre côté, malgré son faible pourcentage d'hispanophones, le Mississippi a connu une croissance de la population latino, dans certaines régions, comme dans le comté de DeSoto, ce qui a conduit à une plus grande visibilité culturelle et linguistique de l'espagnol dans certaines communautés qui sont encore considérées comme minoritaires. En 4e position, nous trouvons l'État de Virginie occidentale. Ici, seulement 1,3% de la population déclare parler espagnol, ce qui représente environ 24 000 personnes dans un État de 1,8 million d'habitants. La Virginie occidentale est surtout connue pour ses montagnes et son histoire dans l'industrie du charbon, mais la présence de l'espagnol est relativement récente et continue de se développer. Cependant, cet État a connu une croissance relativement significative de la population hispanique ces dernières années, en particulier dans des villes comme Morgantown et Charleston. Pour atteindre la 3e place, nous devons nous diriger vers l'Est, dans l'État du Maine, où seulement 1,6% de la population parle espagnol. Cela équivaut à environ 21 000 personnes sur une population totale de 1,3 million. Cette petite population hispanique est principalement représentée par une communauté croissante de travailleurs migrants, ce qui a conduit à un intérêt progressif pour l'apprentissage de la langue dans certaines communautés locales, mais on est encore loin de la considérer comme une langue courante. Le Maine est célèbre pour ses côtes, ses fruits de mer et sa vie rurale paisible, où l'espagnol espère mieux s'implanter dans un avenir pas trop lointain. En 2e position, nous trouvons l'État du Montana. Cet État compte une population totale d'environ 1 million d'habitants, et seulement 1,5% parle espagnol, ce qui représente à peine 15 000 hispanophones. C'est une destination populaire pour le tourisme de plein air, y compris la pêche, la randonnée et le ski. Le parc national de Yellowstone et le parc national des glaciers sont 2 de ses attractions les plus célèbres. Elle accueille également plusieurs festivals culturels qui célèbrent la diversité, y compris l'intérêt récent mais croissant pour la culture hispanique. Bien que ce soit à une échelle bien moindre par rapport à d'autres États, en se couronnant. En première position des États où l'on parle le moins espagnol se trouve l'État du Vermont, où notre langue est parlée par environ 1,5% de la population. La population totale de l'État est estimée à un peu plus de 600 000 habitants. Cela signifie qu'à peine environ 9 000 résidents parlent la langue de Cervantes. C'est pourquoi dans le Vermont, un État connu pour ses paysages idylliques et sa production de sirop d'érable. La connexion avec la langue espagnole est assez limitée. Cependant, il convient de mentionner qu'il existe un intérêt croissant pour les programmes d'immersion en espagnol dans les écoles, reflétant une ouverture significative à la diversité linguistique.
Avant de continuer, n'oublie pas de t'abonner à cette chaîne et d'activer la cloche pour être averti lorsqu'une nouvelle vidéo sera publiée. Passons maintenant en revue le top 5 des États où l'on parle le plus espagnol. En 5e position, nous trouvons l'État du Nevada, où plus de 28% de la population parle espagnol, ce qui représente un peu plus de 900 000 habitants. Bien que Las Vegas soit principalement célèbre pour ses casinos et ses spectacles, l'influence hispanique est palpable dans ces communautés dynamiques et en pleine croissance. Les célébrations culturelles et la présence d'entreprises latines dans des villes comme Reno et Las Vegas témoignent de l'influence hispanique croissante dans cet État. Ici, l'espagnol est un outil clé pour les affaires et le tourisme, reliant les communautés dans un État connu pour sa diversité et son dynamisme. En montant à la 4e place de ce classement se trouve l'État du Nouveau-Mexique. Et ce n'est pas étonnant, l'espagnol est plus qu'une langue, c'est une partie intégrante de l'identité de l'État, à tel point que l'espagnol du Nouveau-Mexique est considéré comme une variante unique de la langue espagnole. Environ 47% de la population parle cette langue, c'est-à-dire près de 995 000 habitants. Cela reflète son histoire en tant que partie du territoire espagnol, puis comme territoire mexicain. Ici, l'espagnol s'est mêlé d'une manière ou d'une autre aux langues indigènes, créant une tapisserie linguistique unique. Des villes comme Santa Fe et Albuquerque ne sont pas seulement connues pour leur architecture coloniale espagnole, mais aussi pour préserver les traditions hispaniques à travers la musique, l'art et les festivités locales. Nous poursuivons avec la 3e position, l'État de Floride, l'État du Soleil, où plus de 20% de la population parle espagnol, ce qui représente plus de 4 300 000 habitants. L'influence cubaine à Miami se manifeste particulièrement dans le quartier vibrant de la Petite Havane, symbole du riche héritage cubain. De plus, l'influence d'autres groupes latinos comme les portoricains et les colombiens a fait de la Floride un véritable creuset de culture hispanique. L'espagnol ici n'est pas seulement parlé dans les foyers et les commerces. Il résonne aussi dans la musique, l'art et la vie nocturne de villes comme Miami et Orlando. À la 2e place se trouve notre prochaine destination, l'État du Texas, où environ 10 millions de personnes, soit l'équivalent de 36% de la population de l'État, parlent espagnol. L'influence hispanique du Texas est assez profonde et remonte à avant que le Texas ne devienne une partie des États-Unis et qu'il fasse partie du Mexique. Comme cela s'est produit dans notre cas précédent avec le Nouveau-Mexique. Des villes comme San Antonio et El Paso sont des centres de la culture hispanique, avec des festivals annuels qui célèbrent les traditions et l'histoire. La cuisine Tex-Mex, une fusion de saveurs mexicaines et texanes, est un exemple de l'entrelacement culturel qui définit cet État. Enfin, atteignant la 1re position. L'État de Californie s'impose, un État où plus de 15 millions de personnes parlent espagnol, ce qui représente plus de 38% de sa population totale. Ici, l'espagnol s'est considéré comme une expression vivante d'un riche héritage culturel forgé au fil des siècles. Ce que l'on connaît aujourd'hui comme l'État de Californie faisait partie du Mexique jusqu'en 1848, et cette histoire se reflète dans la culture hispanique vivante que l'on peut percevoir de Los Angeles à San Francisco. Dans des villes comme San José et San Diego, il n'est pas rare d'entendre l'espagnol dans les rues, dans les magasins et dans les écoles, ce qui reflète la diversité de ces communautés. Et c'est tout pour aujourd'hui. Si cette vidéo t'a plu, n'oublie pas de mettre un like et de t'abonner à cette chaîne. Je t'invite aussi à activer la cloche pour être informé lorsqu'une nouvelle vidéo sortira. À bientôt.